Voilà, je suis sortie de chez moi, je suis contente, toute excitée, راني فرحانة بزاف اللي اليوم بديت le premier pas تاعي إن شاء الله. Et voilà, je fais cette vidéo باش نبارطاجي معكم إن شاء الله يكونوا parmi vous بزاف اللي رايحين يديروا هما ثاني لا ريزوليسيون هذه. J'imagine que كامل نمشيو tous les jours. Donc هذه c'est pas quelque chose de nouveau, surtout les gens qui travaillent et les étudiants. أنا باسكو peut-être جزء من هاد لا بيريود خلاص كنت étudiante وكنت نخدم dans un domaine qui nécessite le déplacement tous les jours. Et du coup, je le faisais tous les jours. La différence d'Arc, c'est que Ida, on le fait tous les jours parce qu'on est étudiant. Ce qu'il faut faire, c'est juste la perception de la chose. Par exemple, les khadmou, et ben, يروحوا في الترونسبور يعياو يمشيو بزاف افون يوصلوا للخدمه يشوفوا هاد الحاجه نيجاتيفمون دوكو يطيح لهم المورال كل يوم يقول لك لا البس حطني بعيد لازم نمشي دونك يوصل الخدمه هو المورال حابط الوغ كو il sait pas بلي راهو يدير حاجه تري بوزيتيف. دونك il faut juste c'est facile il faut juste يبدل لا بيرسيبسيون لا شوز كيفاش راهو يشوف الحاجه ويفرح وكي يوصل الخدمه il se dit pas بلي لا لا ضربت نص ساعه وانا نمشي. Mais il se dit plutôt, eh ben, c'est très bien. C'est déjà une chose de faite la journée d'y aller. J'ai marché 30 minutes. J'ai fait, parce que 30 minutes normalement, c'est à peu près 3 kilomètres. Voilà, même chose pour les étudiants. Au moins, ils dans la journée d'y aller, حاجة très positive. ما يقولش لا لا أنا عرقانة وما بداش لا جورني عييت ديجا. Bien au contraire, dans la journée dialogue, la chose la plus importante, qui est de prendre soin de sa santé. يكون ديجا بدا ايماجيني يكون ربح الوقت وصل لافاك ولا وصل الخدمه ديالو ودار ديجا حاجه sans se rendre compte. Il a gagné du temps et surtout il a gagné de l'argent parce qu'il y a des gens qui payent de l'argent pour réaliser ça. Voilà, il y a des gens qui اللي خلاص الوعي تاعهم il a dépassé ça ولاو ils investissent de l'argent et de leur temps soit ينوضوا بكري باش يروحوا salle de sport et bah bien sûr يخلصوها غاليه parce que les salles de sport c'est pas donné, c'est cher en tout cas pour moi oui. Donc voilà, donc هاد la résolution c'est une chose اللي الناس كامل يقدروا يديروها. Voilà, je vais essayer de faire court. C'est juste histoire de vous motiver ou déclencher فيكم الحاجة اللي تخليكم facilement réaliser la résolution. Voilà. Donc la première des choses, il faut l'écrire sur votre agenda. Moi, je ne peux pas me passer de mon agenda. J'écris la chose. كي تكتبها déjà السيرفو ديالك تبريباريه اللي نورمالمون لازم يدير هاد الحاجة. Du coup eh ben, كتبتها البارح في الليل. Demain, marche 30 minutes par jour. Pourquoi je vous parle, je suis confiante parce que sincèrement, d'habitude je l'avais depuis longtemps. Depuis que j'étais étudiante à Alger, je le faisais. Au début, comme eh ben, je le faisais, c'était plus fort que moi. Quand je suis à la fac, eh ben, le transport me cachait au sommet. حتى لافاك كنت ندي لي بوس بريفي وكان يحطنا ما كانش اغي جوست اكوتي د لافاك كان يحطنا بعيد مي بوبوي با ايماجيني اكيل بوين جور كي تمشي رابيدمون 20 مينوت هادي كتكون مارش تري رابيد. هادي الاولى. او ديبي جو بروني لا شوز تري نيجاتيفمون كنت نقول ما كانش بوس يوصلني لافاك وكيفاش ندير نوصل عيانه ديجا surtout كي يكون عندي تي على 8 جيتي ديغوتي. كنت نقرا في الفرنسي في لي تي اف سي اذا تعرفوا جو سي با بور لي جون كي هابيت à Alger et bah y a pas de bus حتى تي اف سي. du coup كنت نهبط في على ستاسيون اي فوالا كنت نهبط في لا سيتي مالكي
ونروح ابيي حتى ليانسي، ولا كنت نهبط في لي زاسفوديل ونروح ابيي حتى ليانسي. vous imaginez la distance ماشي بعيدة بزاف يعني pour les gens qui aiment la marche c'est pas très loin mais c'est une marche مع صباح ربي. c'était efficace. l'efficacité كي تعيا عرف بلي درت حاجة مفيدة. voilà. du coup au début je نكره نفكرها ندي قوتيا كامل يجوا بلي فواتور بيان سور وهنايا نوصل toujours en retard. avec le temps et ben j'ai découvert le plaisir de marcher. حتى طويلات نهضر مع روحي، نفري مشاكلي مع روحي، نهضر مع روحي، نبروغرامي لا جورني ديالي. voilà, j'ai découvert il y a le plaisir à la marche et les bienfaits à la marche. donc voilà. après pareil كي كنت نخدم c'est la même chose. et ben كي كنت نخدم بعيد. alors là كنت نخدم كانت 45 minutes de marche. pareil j'avais pas de voiture وما كانش بيسير صني حتى تما. et ben كنت نخدم في لي فيرجي et je tapais le trajet de Bernard Draïs حتى les vergers à pied. et croyez-moi c'est une très bonne marche. ماشي marche صغيرة. après là j'ai dépassé les 3 km. voilà, juste pour vous dire qu'au début on voit la chose négativement alors qu'au fond c'est la chose la plus importante اللي نديروها في la journée تاعنا. elle est plus importante على القراية اللي نقراوها والخدمة اللي نخدموها parce que on prend soin de la première richesse à mes yeux bien sûr. كل واحد كيفاش يشوف la richesse mais أنا à mes yeux surtout à mon âge دركا croyez-moi rien ne vaut la santé. santé تاعي هي le capital تاعي، هي la richesse تاعي، هي اللي راح تخليني نكون كيفاش يقولوا، هي اللي حتخليني نقدر ندير كلش، نكون excellente في tous les autres domaines. si je ne vais pas bien sur le plan santé, forme, énergie, vitalité, et ben impossible تقرا ou impossible تخدم bien. voilà. donc voilà, trottoir خلاص هنايا ما كانش وين نمشي، je vais faire ça. donc voilà. j'espère فهمتوا واش قصدي. على بالي بلي سكو جو دي على بالكم ندير هكذا، mais il y a une grande différence entre على بالي بيه و entre نديرو. voilà. donc انايا ce qui me pousse à le faire malgré que je le faisais, c'est juste que c'est une habitude justement que je faisais avant. merci. c'est une chose que je faisais avant, mais avec le temps bien sûr كتبدل la situation الواحد ينسى روحو، ينسى les mauvaises habitudes. donc j'ai envie de reprendre la bonne habitude maintenant. هكذا quelle que soit votre situation، تقرا تخدم chômage alors là ولا راك chômage vraiment tu n'as aucune excuse. راك chômage tu n'as pas intérêt تقعد في الدار، اخرج في de la marche en pensant بصح كي تمشيو لازم تهضروا مع روحكم، ماشي تمشيو برك بغيت راني رايحه لافاك نمشي لافاك tu te dis voilà je marche, je fais de la marche, je prends soin de ma santé. تهضر لروحك des choses positives en même temps que tu marches باش تربط la marche هذه ولا fatigue هذه بحاجه بوزيتيف. d'habitude كي تبدا تمشي c'est ce qui va vous arriver. Maintenant, comme ça fait longtemps que je suis, c'est ce qui m'arrive maintenant. راني عييت déjà بديت نسوفلي. c'est juste la différence c'est que كي تبدا تعيا تبدا تهضر مع روحك، ما تقولش عييت واش راح يكمل لي كامل هاد لا مازال 20 minutes هادو غير 10 minutes راني عييت. et tu te dis عييت راني بديت ندير حاجه مفيده، عييت c'est maintenant que j'ai commencé à faire quelque chose de ma vie, quelque chose de bien لحياتي. et croyez-moi كي تهضروا مع روحكم في حاجه بوزيتيف نتوما تعياو راح تربطوا اوتوماتيكمون في السيرفو ديالكم la douleur, la fatigue
تاع لا مارش هادي حاجه بوزيتيف. هكذا نتفورماتيو لو سيرفو تاعكم. سي كو حنايا واش نديرو في لي موفيز هابيتود، لا تيلي، ارقاد، كل ما نجي نديرو حاجه ماشي مليحه نهضروا مع روحنا، حنا على بالنا بلي ماشي مليحه، على بالنا بلي اون كولبابيليز، جونغ نشوفو لا تيلي 30 مينوت مي اون كولبابيليز. مي سكون في سي كو اون ريغاردون لا تيلي هذيك باش ما نكولبابيليزيوش، نبداو نهضروا مع روحنا، نبداو نقولوا ابا ايكوت اختك، شوف هادو السهاي والله العظيم، شوف هادوك كيفاش لابسين في لي فواتور، سي جوست باش نشوف كيفاش يلبسوا، جوست انا سي با جونغ راني نشوف نضيع باش نضيع في وقتي، انا جوستومون جابخون كيفاش يلبسوا، جابخون كيفاش يمشيو، كيفاش يهضروا، كيفاش دارت شعرها هادي، كيفاش ماكيات. تكذبوش على روحكم كي تكونوا جوستومون. سي بور سا ولينا بروغرامينا السيرفو تاعنا يشوف لا تيلي ولا يضرب جوج شويه ثلاثه قدام لا تيلي، على بالنا بلي ماشي مليحه، مي خلاص فورماتيناه. باسكو كي نكونوا نشوفوا لا تيلي باش ديكولبابيليزيو روحنا، اي با اون سدي معليش لا سي جوست بور فير سا بور فير سا بور فير سا. اي با سكيل فو فير سكو جو في فير هكذا، سكون فا فير pour que ça reste pas un vœu, un souhait, mais que ça devienne une réalité. C'est que نهضروا مع روحنا كي نبداو نعياو، كي نبدا نمشي كي نعيا نبدا نبروغرامي السيرفو ديالي ونقول لروحي اي بان بديت ندير حاجه مفيده واليو بيردي لينيرجي ديالي. نشوف لا تيلي باش بير مون لينيرجي، حاجه صحتي جو في بيردر دو بوا، نروح للسوق نخدموا لي 50% دي كوموند ديالي راقدين تو لي جور، نخدموا غير 50% من لي كوموند ديالنا، نديرها بلا مارش. ما بغيتكمش نجريو بوغ ان ديبي لا مارش، بقات تولي هذيك لا مارش رابيد سون فو روندر كونت. كي ديروا لو ميم تراجي تو لي جور الوقت يبدا ينقص، باسكو لا فاتيك تبدا تعيا، هي لا فاتيك غير لي دو بروميير جور. من بعد كي قلت لكم كي تربطوها بحاجه بوزيتيف croyez moi تولوا كل يوم ينقص في الوقت. اللي عندها البوا زايد حبة تيان باسكو سا ريست بيرسون، كل واحد كيفاش حاب يكون، اللي عندها البوا زايد حبة تيان اي راحة تيان sans courir, sans salle de sport, بلا دراهم بلا والو. C'est une question de volonté, c'est tout. Voilà. Donc voilà, pour le moment j'ai fait déjà la moitié du trajet. قصرنا بيان اللي مشيت ديجا 12 مينوت هكذا. Le premier famille qui me reste et je vais retourner chez moi. C'est déjà fait, c'est rapide. C'est juste une question de décision. J'espère que je vous ai motivé. À la prochaine vidéo, Inch'Allah, je vais vous montrer l'itinéraire que je faisais tous les jours depuis 3 ans. كي كنت الجي كي نروح لالجي ان شاء الله يا ربي نكتب ربي نوريكم لو تراجي كش فزي في الجي. و pour le moment je vous fais le trajet que je fais اللي كنت نديرو هنايا pendant 3 ans tous les jours avec les habitudes اللي كنت نديرهم. Voilà les amis, je vous souhaite de passer une très très bonne journée. هكذا ان شاء الله يا ربي تبداو. هاي هيا والله العظيم هيا غدوه ان شاء الله كامل نمشيو 30 مينوت. اللي يروح لافاك يحبط ان اغي افون، واللي يروح للخدمه باغي، اللي عنده فواتور يقاري لا فواتور شويه بعيد ربي 4 ساعات ونبداو غدوه ان شاء الله هكذا. Allez, passez une très bonne journée.